27 урам тата 5 ҫул юппи. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем федераци программипе килӗшӳллӗн Шупашкарта кӑҫал 30 ҫухрӑм ҫул-йӗр юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫитес эрне вӗҫӗччен тепӗр 4 ҫул юппи ҫинче пыракан ӗҫсене вӗҫлемелле. Эгер бульварӗпе Мир проспекчӗ хӗресленнӗ вырӑнта пӑкӑсем яланах пулнӑ тейӗн. Хушма ҫул йӗрӗмӗ ҫеҫ ку йывӑрлӑха татса парӗ. Шӑпах халӗ ку енӗпе ӗҫсем пыраҫҫӗ те. Шупашкар хула администраци пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков строительство ӗҫӗсене вӑраха ямасӑр ҫитес эрнере вӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ленинла Комсомол урамӗпе Пролетари урамӗ ҫул юппинче те юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Кунта иртсе ҫӳрекенсем те ҫитес вӑхӑтра хӑтлӑх туйса илмелле. Текех пӑкӑра ларса никам та нушаланмӗ. Мадагаскар суту-илӳ ҫурчӗ умӗнче чарӑну вырӑнне йӗркелени вара Шупашкарта пурӑнакансемпе ун хӑнисемшӗн те парне пулӗ. Ӑна та Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем программа уйӑрнӑ укҫапа йӗркелеме май килнӗ. Ҫитес ҫул вара асӑннӑ программӑна тӑсма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Арена Гавелян.